Tugita na mbere ni ati munini wa rais Rigathi Gachagua noritie akiama ba ngwataniro ya Kenya Kwanza iria ni etongeretie kurekana buru na siasa cietikia urais mwakene jwa 2032. Akiaria kauntini ya Bungoma, Gachagua augite ngwira nene bo ya thirikari bene o gaitene kaa ni ucukaniria uchumi bwa nthiuru ya Kenya na kwagirithia uturo bwa Kenya. Augite yawe arumirite muno gukiria arimi amwe na utethia Kenya batakirimanwa i maria ya mbura iria yitite mbere na kura ntere mwanya mwanya na kuu mantu ya siasa cia miaka 9 yeyite yatiumunogia. Na kuthia tene na atongeria bangi bario spika wa mbunge nene Moses Wetangula, ngavana wa kaunti iu ya Bungoma Kenneth Lusaka, munini okie seneta na bangi kathumba. Munini wa rais Rigathi Gachagua akiaria kanisene Mount Elgon, kauntini ya Bungoma, naugite we kirarumirite kurita ngwewe ya munini wa rais, na ati thaa itigaitaga gwitithia mbere siasa cia 2032, akiuria atongeria bonthe muno bara beki Kenya Kwanza kurumira kwagirithia uchumi bwa Kenya na utethia Rais Ruto gukiria nthiuru e Kenya. As a country, we are facing difficult times economically. The president and I and the rest of government are very busy working on the economic revival of this country, trying to create opportunities for employment, trying to look for foreign investors, for direct foreign investment in this country. Naona wengine watu wetu wamepotea, wanaongea mambo ya uchaguzi ya 2032. Those are people who are lost. We are only one year in office. How can you discuss 2032? Even 2027 is a premature debate. Si ndio? Mimi sitaki mtu anihusishe kwa hiyo debate ya 32 na nini. I am busy nikisaidia rais kufufua uchumi. Niko busy kwa mambo ya kahawa na maziwa na majani chai. Saa hii nang'ang'ana na mambo ya El Nino. Mimi niko pale kumsaidia rais every day, kuchair cabinet committees. Ananituma ng'ambo, ananituma hapa. We have no time to engage into useless, unproductive debates about 2032. Is premature, is unnecessary, is a misadventure. Na ningetaka kuuliza viongozi wetu wale wako Kenya Kwanza, let us focus on the economic transformation of this country. Let us focus on assisting President William Ruto to get this country on the right economic trajectory. That is what is important for this country now. When the time comes kwa hiyo maneno huko mbele, that is very far away. I don't understand how in one year people are talking about 2032. 9 years to come. Unajuaje hata kama utakuwa uhai? Hiyo ni mazungumzo ambaye ni duni. That is useless talk that has no place in our country. As a country, we are focused on the economy, and all discussion should revolve about the economic transformation of this country. Hiyo ndio mambo ya maana for now. If there are those who want to engage in those debates, please don't drag us into that nonsense. As we want to focus on the right thing, na ni kumsaidia rais, assisting our country. Gachagua naariritie mantu yegie ukiria kimera gia kaua amwe na murimi o kaua, akiuga naitite mwanka nthi cia ume ucwa thoko e kaua. Mimi nimeelewa nyinyi ni wakulima ya kahawa katika hapa mlima Elgon na katika kaunti ya Bungoma. Yale mimi ninapambana naye, nilipewa hilo jukumu na rais wetu. Na mimi sipiganii wakulima ya pale mlima Kenya peke yake. Napigania mkulima wa kahawa katika Jamhuri ya Kenya. Mimi nimetembea nchi ya Colombia kwenda kuangalia mambo ya kahawa na ukulima wa kahawa na mambo ya soko. Wiki 3 iliyopita nilikuwa nimetembea Ubeljiji na nikatembea Ujerumani kutafuta soko ya kahawa, ndio niweze kuunganisha vile nimeagizwa na rais, wakulima wa kahawa na wakunywaji kahawa direct, bila hii mabroka ya hapa katikati, kwa sababu hao ndio wananyanyasa wakulima. Na itite mbere na kuuga inya ibaraniritie na thirikari ya Amerika na rua kwina kambuni cia Amerika ikambiriria kuliunga wa Kenya. Pia tumefungua mazungumzo na serikali ya Marekani. Hivi karibuni kuna kampuni za Amerika zitakuwa zikitembea hapa. Na mimi nataka nihakikishe nyinyi, hii vita ya kahawa ni kali sana, kwa sababu zaidi ya miaka 35, hao middlemen, hawa brokers wamekuwa wakikula jasho ya mkulima na wamezoea kukula na kukula vizuri. Sasa kutoa nyama kwa mdomo ya simba ni kibarua. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula naugite mwambiririo jwa mwaka mucemanio jugaikuywa Kaua, nibwo kenda arimi ba kaua bonthe ba Kenya bakethira bakiya amwe. Early in the year, we shall hold a coffee meeting in Bungoma for the Western region, ili watu wetu wa kupanda kahawa wote waje uwasikize, uwaweke katika ile profile umeweka ya kusaidia wakulima wa kahawa.